Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan na naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangeg, dito'y programa tayo. Ti surat nga inta idrama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo Aloyda, ti Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube, kat may satoy programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Aloyda. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. Makunak anagasatak gaputa na sisingpet dagiti nagbalin nga amok. Kabaliktaran kadagiti dua nga inmuna ang nagbalin nga employer ko. Malaksid adugyot, nauyong dapay. Kunada anagasat ti manugang ama ikamang itinasingpet ken naanos a katugangan. Mabalin siguro, no saan arupat kwarta dagiti na ikamangam. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakngarod amang istorya iti padas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, Lakay. Simangput ka din dagiti balikbayan box nga impatulod ko. Wen bakit? Kay deliver dala unay. Apag gusto ti awag mo. Nasaya at met nga rod no kasta, Lakay. Okay, kasano? Nakapakada ka ka din ka nagiti amom? Saan pa'y, Lakay? Agpakada akpay laang. Kasta ka din? Wen. Ay ket lalaingam ang harot ti agpakada. Iti kasta, palubusan da kang agbakasyon. Tane, kailiw ka una yan bakit? Wen ka di, Lakay. Uray siya, kailiw kayo matunayan iti anak ta. Di ka agdanag, tayawag ko adagos kan ka apaman apalubusan dak nga agawid. Daddy, ada seminar nga tindaran may ije Manila inton bigat. Kastaya, ang ingat kaano kayo ije ngay anak ko. May salamat ka dingal daw, Daddy. Agawid kami matlang kalpasan ti seminar. Kunak lakid din magbayag kayo ije. Saan, Daddy? Agawid kami matla dagos. Ay ket, agan anad ka nga rod anak ko. Di mo liwayan tiyag kararag. Nang runa ket agbiyahe ka iti adayo. Wan, Daddy. Impakamom ka din ka ni Mami. Wan, Daddy. Nagsarita kami itayan iti cellphone ka ni Mami. Ay na, liyam anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka mo tunay, Mami. Kasla ka ano laang day di naudi ang nagawid hak. Agkatay-tayagan talaang iti. Ita, natay-tayag kan ngam siya. Naan-anay kan abaro, anak ko. Siyempre, Mami. Alagang Daddy ko naman. Kat, saan ka di ang nakadlaw di amam, idi nagpakada ka. Amangan mo't no amuna nga umay nakgayam sa batan. Saan, Mami? Nasaya at mo't nga rod no kasta. Kayat ko nga min asorpresaan jay amam. Amang ano sumungsungat ka pa lang, kat tarayan na ka na sa baton ni Daddy. Anya? Masigurado ka kailiw na kayo matuna yan. Kanayan nakngarod na sa lutsudan. Noon niya kanon ti update mo, may papaniti pa nagbakasyon mo. Kasta aya? Wan, Mami. Mala, umay ka nga rudan, tamapantan iti terminal ti bus. Iti kasta, makaawid tamutan. Ne, saan samat a sorpresa ti panagawid ko? Apay ngay anagadumot ti tao dito'y balay dalulam, liyam. Wan nga rod, Mami. Mala, ibaba mo dagiti awit ta anak ko.
Wan mami, mapit lang talak dagiti duma amaleta iti likod tilugan. Ay, nay, ipag. Unay matunti kastoy nga isasangpet mo. Ha? Kumusta kayo, ipagpresi? Umay ka, dumanon ta di tabalay. Sino ti? Naatake ni Manong Melchor idirabi ipag. Intaray medyo ospital. Ngam dead on arrival ti kapsat ko. Awanan ni Manong Melchor, Manang Loida. Awanan, tinakasingsing patakabsat ko. Saan? Saan ang punto na ito'y? Saan? Melchor, asawa. Apay adi mo man lang mat inuray ti panagawid ko. Daddy, apay pinanawan na kami matan. Melchor. Nagsayaat ka mata pinanawa kiti kalman. Kunampay nga awagan ka. Apama na sumangpetak. Sukunan na kiji ili. Apay nga yabangkay ka mata na sinangpetak. Apay, Daddy. Iliwag dagiti bara ti arakot mo lakay. Unaklakit din numariknak manen dagita. Apaman na makaawitan. Ngamanyan takas tayo matan tinasang patat. Unay matan, Melchor. Makonkonsensyakat nga rodan, Mami. Nagulbudak ka ni Daddy. Awan matakas nga intensyon ta anak ko. Kaya't ko lang matasorpresahan ti amam. Patyat amaawatan na ta ni Daddy. Unay matlakit din ti kastya na pasama ko, Mami. Nagsakit. Itatawanan ni Melchor. Uray dito'y pailaang balay nga agnaed ni Liam kabayatan ti panagtrabaho medya abroad, Loida. Wala na. Katagyaman na. Imbag dito ita mabantaya ken masikasok ti apaw. No agawid ija balayo agmaymay sa ijay. Awan ti agluto iti kanen na. Ken awan aglaba kadagiti mureng na. Kabailan na matkit diti agluto ka naglabanan ng iso na lang ang tawan to tikadkadwa na ijay. Isungarod ako nakadituyen balay nga agnaed. Wala na. Di yun to kumangarod baybayan ni Liam. Alangan mo tabaybay ket apok mat. Basta ka na yunam to ti agpaw iti allowance na ah. Wala nang. Talaga akas ta ti aramidak. Nasaya at mo nga rod. Ang mumat nga awan trabaho mi kanitatangyaw. Mang namnama kami laeng mat iti dagiti kakabsat day di Melchor. Isu nga anusam nga rod apaw itan di anak mau. Ket no adda nawadwad, di iraman da kamin tumet tay napaw itan. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Naawat yumatlaang ka diti impawit ko. Ay uwan, balasang ka o, ket agyaman ak ah. Awan anyaman na, Nanang. Ay wan gayam. Inton maminsan nga agpawit ka. Naydayunam tuman, wan. Ha? Planok namin ti agpatakder, iti uray basit lang nga istor dito'y sango ti balay. Isupay a pangalaan mat iti gastusen mi para iti inaldaw a kasapulan may.
Kan pangalaak matlangan iti inal daw abalon ni Liam. Mayat sakit di ngagpay sa day na panunot yung ananang. Ay talaga amayat. Nang runa kat awan unay istor ditoy. Agla kung tumat kanon ni Presi iti barbecue dito'y sangaw. Sige nanang, mangipaw itak to nga rod iti aramatin nyo nga agpatakder iti istor. Sumarunon ton ti pagpuunan nyo. Apay ngay akas dumatan ti marikriknak. Kasla ka na yun ngagkakapsot. Kan agagatal ti entero abagik. Kasanuak pa'y itan ang makatrabaho no kastoy. Agsaki itak matan. Kunak no allergy lang. Ang amdi na mat ikan kano dagiti agas sa atong tumarak. Kasla kumarkaro pa'y kit din. Imado dagiti agtubtubo akas labutlig iti gurong ko. Ay, anya ang ingatan dagito eh. Diyos ko. Tarabayan na kadi. Pagimbagam dagito'y amarikrik-nak. Di na kumabaybayan, Apo. Me and my wife decided to send you home in the Philippines. Sir, Don't worry. If you're already okay, just send us message so that we can take you back here to work again with us. Okay. okay, sir. We will give you money. You will use it for your medication in the Philippines. Thank you so much, sir. Thank you very much. No. Don't cry, Loida. Don't cry. I'm just happy, sir. Thank you for helping me. Oh, no problem, ma'am. It's because you are good. You are good to us, husband and wife. You are hardworking. Thank you again, sir. Thank you very much. Yeah, it's okay. We will wait my wife to go home and we will take you to the airport later. Ne, apay ngay akas laki mo tong kamatanan ako. Ha? Kuha, mami. May kawak lang siguro iti puyat. Di ka nga minunay agpuy-puyat, Kasano adyak agpuyat kat isumat ti oras ti panagtrabaho, mami. Anya, kayat mo asawan. Agtrab-trabaho ka itirabi, Liyang. Wan, mami. Kurang amin itid dalola abalon ko. Saan nga umda sa pare ti gastusak ng inaldaw? Iso ang nag-working student ako na. Anya, kasano kumaakurang? Kat no sobra-sobra pa nga rod ti itid kong allowance mo. Amoklatan na sobra, mami. Ang jaklatan nagtagtagari. Isang kaibaga ngamin ni Lola akurang kanot ipawpawit mo. Anya, Amok mo tamarigrigatan kang agtagtrabaho ijay. Iso jaklatan yung bagbaga. Amangan ngamin ibagada pa yung agpulpulong kada kayo. unay matan. Kastagayam ti pampamay andakan ka, anak ko. Sa dino nga ayan ti inlutok ama si daitay. Ado day kaya? Awan mat dito'y lamisaan. Kat no kinalubak mat itay dito'y. Awan mat lang ang itiref. Ni, apay, naibos nga tayo. Anya ka diti sapsapulan niyo, mami. Ay ikwa anak ko. Tayman inlutok ama si daitay. Mga anak ko maangam awan matan. Ay na, di kan mas daw, mami. Ha? Apay, di yo ammo ang misteryoso da ti abalay. Anya ti kayat mo asawan, Liam? Adda imot ni Lola, mami. Idulin na amin na masida. Grocery, kan daduma pa'y. Anya? Kunam no na ibusan. Ngam saan? Ta iduldulin na iti kwartuda kan lolo. Diyak amo nga dagayam kastang ugali ni nanang. Iso ngagpaimbag kayon, mami. Tagawid tayo na di balay. Narigat ti makipagnaad dito eh. Damot balay tayo, di agawid tayo ni Jai.
Nanang, agawid kami payla ang kiniliyam ijay balay mi. Tapno at damot agyan ijay. Ijay kami payla ang kabayatan ti panagpaagas ko. Ay katadakan ka day ta, Loida. Awan ba magiparparet? Agawid kayo tadama nga agpay subalay yaw. Wananang, kat amangan numabalin asublata kon ti istor. Iti kasta, at damot pangalaan mi nga agina iti kanin mi. Wano saan, bingayan tayo laang tikita na. Tapno masubot ko mat tinagpuunak. Awan tinagbanlugam ditoy. Agyaman ka paikit di atapalpalamutan kayong agina. Hita, adapay laang turad mo nga agsinger. Nanang, Nalawag mo't siguro tinangag mo, Loida. Awan nagbanlugam di ta nga istor. Siyak tinang padakkel iti dayta. Siyak tinang itrabahaw. Siyak tinangas asikasaw. Isu nga awan nga rod karbengam amang bingay iti kita na. Naawatam. Ale, pumanaw kayon dito'y abalay. Pumanaw kayon! Panaw! Alaan nyo amin akagawa nyo. Kat saan kayon ngagpakpakita pa'y! saan kumamot akas na, presi ading ko? Makisarsarita akmat kada kayo itinasaya at Maapay ngay akas to'y matandara aramidan nyo. Ay na! Awanan ti adupay asa umanang Loida. Basta pumanaw kayon! Nagalas ti ugali manay kamkamang. Pinagnaed kan pinalamot da kayo dito'y balay. Ngam si kapay ti adaganas ng agsingir. Awan utang mo anay baganakam. Anya, tasyak paikit din ti awan utang na anay bag-anakam. Kat talaga, mat. Iso pumanaw kayon. Pumanaw kayon. Kat saan kayon ngagpakpakita pa'y. Da kayo ti awan utang na anay bag-anakam. Gaputa pagliba kanyo dagiti intultulong ko kada kayo. Kabayatan ti kaadak ijay balasiw taang. Neta, sumungbat ka pa'y laan. Anay ko di nakipungit, Presti! Ibotonak! Day tatirumbangkan ka. Anay ko! Anay! Iputan ni Mami! May saka matliyam. Awan utang mo anay bag-anakam. Iminaka. Di mo kabilan ti anak ko! Huston, Mami! Huston! Di mo palasan ni Auntie Presi. Agkalma ka kuma. Pangasin, Mami! Huston na ita panagsangsangit yo, Mami. Amang ano niya pa iti mapasama ka na kayo. Liyam anak ko. Mami, No, dapay siguro day di amam. Nalabit asan akas to'y ti mapaspasamak ka datay ta. Mami, Diyak ka mo akas jay gayam ti kaalas ti ugali dagiti na kay kamanga. ala, husto daytan, Mami. Sa nabala ito, nakapanaw tamo ti Jayon. Pasensya kan taimbati ka kadakwada anak ko. Diyak ka mo akas to unay gayam man arigrigat mo iti danada. Awan basel mo, Mami. Isudat ya yan ti biddot. Ang sa nabali, nalpasan na dyan. Tinapatay, nakapanaw ta ni dyan. Kat saan ta na mapadasan ti kinaulpit da lola kan Auntie Presi. Wan anak ko. Wala. Agrubat ka nga rodan, Mami. Di mo't ita ti follow-up check-up mo. Kuyugan kan amapan iti doktor mo. Hello? Sino da ito eh? Hello, Manang Loida. Pangaasim ka di ata tulungan da kami. Ha? Presi? Siyak nga rod, Manang. Naatake ni Nanang kat intaray mi dito'y ospital. Sigun ka dagiti doktor. 50-50 kano ti tsansa na makalasat. Ha? Pangaasim ta tulungan da kami. Kuha. Amuyo mo't amadama nga agpapaagasak gapo iti sakit ko. Pasensya kayon, ngam awan maitid ko. Imot! Talagang awan utang mo na imbag anakam. Nagalas ti ugalim, Loida. Awan sirsirbi man nag-abroad. Presi? Adala ang dakas ang mapasamak ka ni Nanang. Sikat ipabasulag. Imot ka! Imot! Ha? Ay, hello? Hello?
Awan kanon ni Lola, mami. Natayin. Wan nga rod anak ko. Kaya't ko amapan kitaan. Ang amangan agis skandalo manan ni Auntie Presi. Nakababain ka rin iti tao. Wan nga rod Sapay pinangtaan naksakbay anatay ni nanang. Ala, bayan yun, mami. Di yun panunutan ba ita? May stress kayo lang. Nasukit din ti pampanunutan nyo. Agpaimbag kayo kit di. Iti kasta, agsubli ti sigod ti pigsakan pamagiyo. Wan anak ko. Katagyaman anak. Gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. Awanan yaman na, mami. Asino pahingay ko matag tinulong no saan adata adwa. Ay ayatan kan ipatpatag kayo unay-unay, mami. Dayta kumati kanayon alaglagi pa nyo. Kasta kaulpit dagiti na ikamangak Miss F. Nagbalinda agam road ken rupat kwarta. Inimutan da kami nga agina. Isuda tinagnumar iti amin a donasyon ken kwarta idinatay ti asawak. Didak pulos in bibiyang. Isuda amin tinagdisdesisyon. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagpaagas ko, kaasi ti Diyos, nagimbagak iti likudan ti sospetsak a nagamudanak. Pinmigsaak ket nagsubli iti sigod ti pammagik. Isu a nagsubliak manen ditoy Hong Kong. Ket ita, umadanin ti panagturpos ti anak ko iti kurso na a criminology. Ket no adaase ni Apo Diyos, agawid akmanen dita Pilipinas inton umay a Marso. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Loida. Ken ka pagayam, Loida. Kasakitan na pagteng iti biag ti maysa nga OFW, ti pumanaw a kompleto ti pamilya, ngem agawid dan akurang. Nasaan man, ngem masapul nga aklonen tayo ti amin. Nalabit nga ada napinpintas a plano ti Diyos iti daydi asawam ken kada kayo nga inbati na. No may papanmet iti katugangam a babae, pakawanemon pagayam ko. Nang ro nakat awan metten ditoy abiyag. Nalabit a sinubli ti Diyos ti bulod na abiyag, tapno agpullo metten kadag iti dakes nga aramid na. Pakawanem metten ti ipag mo pagayam ko. Sika ti inauna, isu asika nga rod ti makaawat. Kablaawan ka, gaputa uray kasano arigat tinagdalanam, kinabaalam asinaranget amin dagita. Ket ita, umadanin ti panangapit mo kadagiti rigat ken sakripisyom di taballasiw taaw. Daytoy ket ti dandanin panagturpos ti kakaisuna nga anak mo. Maminsan pa'y idanon kumanen ti panangkablaaw kuken ka ken iti anak mo. Alakastan pagayam Loida, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.